Ṣṣyada n lḥut s uɛekkaz akked tṣennart neɣ s la canne à pêche tuɣal d yiwet n temsalt i yessazalen aṭas n yemdanen rrif lebḥer gar temdint n Tegzirt akked Uẓeffun, ruḥ akkin alamma d At Cafeɛ di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel. Gar wid i d-nesteqsa ɣef ṣṣyada-agi-ni i d-yettilin deg yiḍ i taggara n ddurt, yerra-yaɣ-id Ḥaǧ Nurdin i d-yessufɣen ass n lexmis di lebḥer yiwen uḥutiw iɛedda 10 kilu. D yiwen uḥutiw i iweznen 10 kilu d 300 igramen beddat, akken ɣ-t-id-yenna. Imi t-id-nesteqsa, yenna-d akken ṣṣyada am tagi tettili-d i uṣeggad s la canne à pêche, abrid i 10 iseggasen neɣ imahat 20 iseggasen akken s-id-teḍra i netta. Iwekked-aɣ-id akken llan wid i d-yettasen di Bumerdas, di Lezzayer, ruḥ akkin alamma d Cercal neɣ akya d Cclef. Sser n ṣṣyada-agi-ni, akken ɣ-t-id-yenna, d rraḥa diɣenni i d-ittrusun ɣef bnadem rrif n lebḥer. Ṣṣyada-agi n lḥut tuɣal i kra am ccemma. Am win yettcummun ur yezmir ara ad tt-yeǧǧ, u ilaq-as ad yerr rrif n lebḥer, xas ulamma abrid di ddurt. Nemlal-d diɣenni di Tegzirt yiwen uṣeyyad nniḍen, wagi d Mass Ferḥati Muḥemmed, i d-nesteqsa ɣef ccɣel-agi, ɣef leqdic-agi, ad s-id-nsel. C'est un plaisir, yernu srusa lmux-iw. Yethenna uqerruy-ik. Xas angoissé, ad truḥ ɣer lebḥer. D ayagi i yellan. Mi tettaṭṭafeḍ diɣen i lḥut, ça va. Lḥut, des fois nxeddem barbecue akkagi-nni, mais mačči dagi i d-nniɣ. Côté. Ma nekkni akkagi, c'est Kenwi tameddit n wass, tameddit n wass ad d-truḥeḍ. Tameddit n wass ad d-nas, ad nesɛeddi, surtout ma nefqeɛ deg uxxam. Oui. Ma nefqeɛ deg igerdan. Weɛren igerdan tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mbeɛd ad d-nruḥ ɣer dagi-nni, aql-aɣ din stationné s ṭumubil. Nettas-d nesɛedday lweqt akkagi, nesɛa lmux. Nesteqsa-d wayeḍ uṣeggad i d-nemlal di ssuq n lḥut n temdint n Tizi Uzzu, anda ur yebɣi ara ad d-ibin wudem-is, yerra-yaɣ-id ad s-id-nsel. Ula d kečč i tettruḥuḍ ad taṣladeḍ? C'est la canne à pêche. C'est des pêcheurs de canne à pêche. Mbeɛd ula d kečč teqqel-ak am ccemma akkagi. Ah, d am ccemma, yakk. Wallah. Wallah, d am ccemma. Ilaq ad, ma truḥeḍ ara, ur ça va, parce que ana xas ma ruḥeɣ ɣer lebḥer, ad ruḥeɣ ɣer wasif, lmuhim. Nnan-ak aṭas i yettruḥun akka, ttaṣladen deg yiḍ. C'est justement la nuit, ilaq ad nettruḥu la nuit. Ah oui, hein? La nuit, toute la nuit, on pêche. Mais ça se repose le moral. Win yebɣan ad yeḥlu, ad iruḥ ad ipêci, oui. Win yesɛan les problèmes, la, ad iruḥ à la pêche, il va se reposer. Yif le psychologue mliḥ, lebḥer akk. Wallah, c'est pas sérieusement. Ça se repose le moral, lebḥer. Oui. Surtout la nuit. Ihi akka, iban-d akken rrif n lebḥer n lwilaya n Tizi Wezzu yeɛmer s iṣeyyaden n lḥut deg yiḍ deg uzal, ladɣa i taggara n ddurt. Lɛalama nniḍen n lketṛa iṣeggaden-agi-ni di rrif n lebḥer n lwilaya, d lketṛa n tḥuna i yellin tineggura-agi-ni di temdint n Tizi Wezzu, anda ttnuzun ttawilat uṣeggad n lḥut. Ttawilat yettnuzen gar 500000 alamma d 4 imelyan n ṣṣuntim, ɛla ḥsab taɣara neɣ la qualité iɛekkazen d tṣennarin neɣ les cannes à pêche. D acu kan, ayagi ur d-yegli ara s usrusu neɣ s uṣubbu n leswami n lḥut yemxalafen di leswaq n temdint n Tizi Wezzu i mazal ulin nezzeh. Ula d ssardin yettnuzu gar 40000 alamma d 50000 i lkilu. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.